Incontro il signor Malandino della sezione Agro Piano, secondo assistente il signor Soncin della No, gli ho detto, guarda, 10. No, esattamente 10. Il numero 18, Mattia Dalla Santa Casa. Eh sì, l'era fora par lori però. Par lori.